Ассаламу алейкум, гьюрметли къаравчулар. Уьюгюзге яхшылыкъ. Муна ол гюнлерде «Ёлдаш» деген къумукъ газетни редакциясында газетни бугюнгю гьалы ва гележеги деген темагъа байлавлу дёгерек столну айланасында ёлугъув оьтгерилди. Бу ёлугъувда ортакъчылыкъ этген къумукъ интеллигенцияны вакиллери газетни бугюнгю гьалы ва яшаву гьакъда, алды токътагъан масъалаланы ва гележекде чечме герек масъалаланы гьакъында лакъыр юрютюп, арагъа салып ойлашды. Ёлугъувда къумукъ халкъны илму ва яратывчулукъ интеллигенциясыны вакиллери, гюрметли жамият-политика чалышывчулар, алимлер, инче саниятны чалышывчулары, шаирлер, язывчулар ва журналистлер ортакъчылыкъ этген. Дёгерек столну айланасында болгъан лакъырлашывда арагъа салып ойлашмакъ учун эки масъала. Биринчиси — къумукъ газетни бугюнгю гьалы ва гележекдеги оьсювю. Экинчиси де — газетни янындагъы жамият советни составын токъташдырмакъ деген масъала. Ёлугъувну ортакъчылары бири-биринден алып дегенлей арагъа салынгъан масъалаланы айланасында оьзлени ойларын, пикруларын айта туруп лакъырлашдылар. Къысгъача айтгъанда, газет оьзюню шо гёз алгъа тутулгъан планны толу кюйде толтурду. 52 номер чыгъарма герек эди, шо номерлени чыгъардыкъ. Хас номери де чыкъды быйыл, гьажини юбилейине багъышланып. Булай ёлукъмакъны, сизин булан гьакълашмакъны аслу маънасы яда аслу мурады газетни гележегине байлавлу, тангаласына байлавлу, бугюнгю гьалына байлавлу. Газетни гьакъында айтгъан заманда, бизин «Ёлдашны» айрыча айтгъан заманда, биз айтып болабыз: милли газетлени арасында инг де охулагъанланы бириси бизин «Ёлдаш» газетибиз. Озокъда, газетге салынагъан биринчи талап, газет чыгъа болгъан сонг, биринчи талап шо охувчуланы информация талапларын таъмин этмек. Гьар не янындан да. Бу тиражын айтсакъ, быйылгъы тиражы 5500. Алдагъысындан эсе бираз къошулгъан, кемимеген тиражы. Мен ойлашагъан кюйде, газетни тиражы янгыз, газетни охулагъанын, охулмайгъанын янгыз тиражына байлап къоймагъа тюшмей. Тиражы аз, бек кёп охулагъан газетлер де бола, бар деп айтма ярай. Озокъда, тиражы да герек. Биз барыбыз да, муну ишлегенлер, озокъда, бир пикруда болмасакъ да, шулай айтма ярай. Бу бары да материаллары бир кюйде, бир йимик охула деп айтмасакъ да, гьар номерде охулагъан, охувчуну иштагьын тувдурагъан, тергевюн тартагъан материаллар бола деп айтма болабыз. Булай алгъан заманда шо, билесиз, бу жамият-политика газет. Бизин газетибиз жамият-политика газет. Олай демек, значит, яшавубузну бары да тармакъларын къуршап, шо тармакълагъа гёре материаллар болма герек. Бу информациядан башлап, политика, культура, не билейим, образование, билим берив, шолар къуршалма герек. Шолай рубрикаларыбыз бар да бар бизин. Не йимик кемчиликлени, мисал учун, биз оьзюбюз мунда ишлейгенлер гёребиз. Лап да осал яны, мен ойлашагъан кюйде, мени пикрума гёре, аналитика материаллар азлыгъы. Проблема, критика, танкъыт къайдада язылгъан макъалаланы азлыгъы. Сонг да проблемаланы, материаллардан гёрюнюп къалагъан йимик, проблемаланы, масъалаланы теренине тюшюп ахтарылмайлы шолай материаллар берилеген. Сонг да бизде кёп айтылагъан, айрокъда даимги, тезден берли охувчуларыбыз, кёп макътав материаллар бола дей. Макътайгъан, игит даражасына гётереген бир-бир адам, кёп бир-бир адамлар. Ну, бар, болма да бола. Булай алгъан заманда оьзгелени тергевюн тартагъан, оьзгелер огъар сукъланар йимик ишлер ишлеген заманда ишлер этген адамланы газетибизни бетлеринде гёрюнмей. Бу бир. Бирдагъы яны. Мисал учун, мен оьзюмню алдыма борч этип салгъан, бу, билесиз, адамны милли менлигини кюрчюсюнде, яни милли англавуну, самосознание деп айтайыкъ орусча, самосознаниясыны, милли менлигини кюрчюсюнде тарихи билим болмай эди, тарихи малумат болмай эди. Шо тарихи оьзеги ёкъ буса адамны англавларында, къаравларында, о адам миллет янындан онча оьзюн белгилеп, орусча идентификация деген, оьзюн оьзю мекенлешдирип битмеген адам гьисап этиле. Вот артдагъы йылларда, артдагъы йылларда дегенде, 10 йылланы ичинде бизде шо милли менлиги яхшы оьсген адамланы санаву кемийгени. Шолай болгъан сонг газетге гелип тувра уруна шо. Айрокъда муна бу язылывгъа байлавлу. Не тарыкъдыр, не бар мунда охума дегенлени санаву арта. Шо янын айтсакъ, биз шо масъаланы, бу жагьиллер булан, янгы оьсюп гелеген наслуну къуршамакъ учун газетге этген, ну, яшавгъа чыгъаргъан чаралардан биринчи у нас шо интернет сайт. Биринчи болуп, милли газетлерден инг биринчиси болуп, 2005 йылда шо къурулгъан шо сайт. Муна бугюн гьали гьар жума, ну, 3000-ден, 4000-ден, ну, 4000-ден кем болмайгъан кюйде къоллайлар, пайдаландыралар, пайдаландырывчулар гире шо бизин сайтгъа. Охулагъан газет этмек учун, озокъда, барыбыз да, ну, о бар гючлерден зат болар, гьасили болар. Мунда ишлейгенлерден гьасили болар. Газетни айланасында къуршалгъан, не дей, о штатный корреспондентлерден, язагъанлардан, газетге язагъанлардан гьасили болар. Ёлугъувну барышында чыгъып сёйлегенлер бары да бирни йимик «Ёлдаш» деген газетни милли тиллерде чыгъагъан газетлени арасында лап алдынлысы гьисапда гёрсетме бажаргъан деген ойну якълап, жамият байлавлукъларын беклешдирив ва бугюнгю жамиятда газетни ролю ва гележекде де охувчу чыдамсыз кюйде къаравуллайгъан абурлу, халкъ арада охулагъан газет гьисапда къалсын ва беклешсин учун оьзлени таклифлерин айтып, газетни бетлеринде чыгъагъан макъалаланы, гётерилеген масъалаланы сан янын анализ этип сёйледилер. Газет булан кёп ойларыбыз, газетден кёп умутларыбыз бар. Газетни гьакъында сёйлеген заманда, «Ёлдаш» газетни, мен бир якъдан оьзюм жамият ишде къуршалгъан адам гьисапда, о ягъындан гёремен дагъы мен. О ягълыбызда мени булан бир классда да охугъан, о да мени булан биревер олтуруп охуй «Ёлдаш» газетни. Как домашний хозяйка, уьй иш булан машгъул болгъан адам, о не багьа бере, о ягъындан да урушдуруп боламан. Жамият ягъындан алсанг, газетде язылынагъан масъалалар, танкъыт масъала дедигиз де, критика, шу ягъында дагъы да шону гючлендирме бола. Шо гючленген сайын, значит, шону охулагъан тиражы да бираз, англамадым мен, тираждан таба алмасакъ, къайдан таба биз газетни кёп охулагъанын билип болабыз. Тираж бизде количественный оценка. Шону артдырып бола. Муну, масала учун, жамият ишлерден 2008 йылда язылды орус тилде «Шамхалы Янгыюрт», Кумторкалинский район, значит, «Шамхалы Янгыюрт, как быть, что делать» деп бола. Бу сагьатда да 1700 ат яйылгъан Шамхалы Янгыюртну топуракъларына. Я район руководство, жамаат ябуша салгъан онда бир уллу тухумну да, янчып тура жамаатны да. Шо масъаланы артын ерли язса, мен айтаман, Шамхалы Янгыюртну бары да жамаатыны шо газет къолдан къолгъа, тираж аз буса да, къолдан къолгъа юрюйген кюй бола газет. Алабыз Къазаныш юртну, бардыкъ Къазанышгъа жыйынгъа. Птицефабрика, птичий гриппден гелген акъча бар деп къычыра Къазанышны бир яны клубда жыйынгъа. Бир яны къычыра шо акъча гелмеген дей. Значит, орусча айтгъанда, отдел журналистских расследований боламы, яхшы молодой, значит, яшлар бола, жагьил адамлар гиришип тюбюнден гире. Значит, гьар юртну алса, масала учун, Къарабудагъгент району 795 гектар берилди, планлар гьисап этип, шондан 150, 200 гектары тюшдю халкъгъа. Къайда не болду? 15 депутат етти юртдан къол салып письмо язды. Значит, шолай масъаланы алсанг, Къарабудагъгент районундан, Къарабудагъгент районуну халкъы сорайгъан бир масъала бар: къайда не этип къойду шо топуракъны деп. Шулай, значит, адамланы протестный настроениясы, адамлар жавап къаравуллайгъан, адамлар ахырына чыкъма сюеген масъалалар бар. А мени гьисабымда, баягъы районный затлар булан да кёп къатнашасыз, руководство булан къатнашма да тарыкъ, ёлдашлыкъ аралыкъ да бар. Тек хатирсиз болмаса, адам гьаким болуп да болмай, хатирсиз болмаса, газетни де, значит, кёкге чююп болмай ишин деп гьисап этемен. Оланы хатир этип, олар булан ёлдашлыкъ байлавлу болдум, о ишлер юрюлмей. Жамаат ягъындан мен гьисап этегеним. Нечакъы да, значит, уллу мен багьа беремен. Биринчи болуп, Камилни гьаракаты да булан, Камилни оьзюню гележекни гёрюп бажарагъаны да булан, интернетден де, мен гьар гюн «Кумыкский мир» деп интернетге де гирип, значит, газетни гёргенден къайры, газетден таба, значит, интернетден таба гирип, материаллар булан онда да таныш боламан. Муна кадрланы да, жагьиллени де гелтирме герек, ротация да болма герек. Значит, олай болмаса, ерлерден язагъан мухбирлер де булай поэтично, айры романтично язсанг, уже стилин де бизин бираз воспринимать этмей. Уявубузну сорасанг, бир-бири шо затлары да бола, я охума зат ёкъ деген номерлер де бола, к сожалению. Газета преобразилась. Газета, на мой взгляд, одна из лучших газет не только в Дагестане, но и в российском масштабе. Мы и центральные газеты многие читаем. И я не знаю, это надо ли сравнивать с «Аргументами и фактами», но столько интересного из истории нашего народа мы узнаём через эту газету. Конечно, специалисты тут у нас сидят, историки, литераторы, они глубже знают эти проблемы. Но через газету мы очень много информации получаем. Особенно мне нравится, что в газете появилась страница на русском языке. Эта идея Камиля Салиховича оказалась очень продуктивной. Мне кажется, что в газете мало места уделяется научной информации. Ведь такие страны, как Япония, некоторые, они ведь всё время публикуют научную информацию на страницах своих газет. Мы идём к будущей цивилизации в том, чтобы массы овладели научной информацией. А как это может быть? У нас немало, ну, я не говорю о том, чтобы только кумыкские учёные включались сюда. Но я думаю, Камиль Салихович, правда, иногда это и делает. Значит, поручает сотрудникам взять интервью одного из наших учёных в разных областях. Я представляю медицинскую науку, но здесь немало представителей других наук. Но я думаю, что научную информацию надо распространять через газету. Надо, чтобы наши сельские читатели знали об этих вещах. Порой они действительно далеки от них. Вопрос научной информации, я это имею в виду и в отношении экономики, и в отношении сельскохозяйственных наук. Газетни ёлдаш алагъаным кёп йыллар бола. Сколько я знаю, с тех пор, как я вернулся в Дагестан, получаю газету. Но никто не может оспорить, насколько изменилась газета последнего года. Очень много мы познаём в результате чтения этой газеты. И авторитет и влияние этой газеты не только в республике, но и во всех городах, во всех городах, во всех районах о нём говорят и знают. Столько данных полезных, исторических, то же сам Камиль ежедневно сам публикуется, ежедневно другие статьи выходят. Поэтому авторитет непререкаем. Много национальных газет, но из всех газет, как правило, все выделяют газету «Ёлдаш». Если хотим, чтобы эта газета и раньше, и, вернее, и далее, чтобы она процветала и умножалась, и умножались подписчики, мы должны, конечно, его авторитет поднимать. Бизин газет гертиден де сыйлы газет. Сыйлы дегенде, бизин миллетни университети деп айтмагъа ярай. Неге тюгюл эсе, онда бу сагьатгъа гьалиги гьаллар сёйленегенде йимик, топуракъ масъаласы да, охув масъаласы да, башгъа тюрлю масъалалар да сёйленегенде йимик, тарихи масъалалар да гётериле. Тарих, газетни лап да аслу гючлю янларындан бириси халкъны тарихи эсин гётерегени, тарихин якълайгъаны, тарихде ёкъ, биз эшитмеген, унутулуп да битген, гьеч билме де билмейген материаллар чыгъып, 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 чыгъып геле. Олар индемей чыгъып гелмей. Ону баш редакторну гьаракаты булан этилеген зат бар. Интернетни де къоллай толу кюйде, булай чыкъгъан информацияны да, печатда чыкъгъан информацияны да къоллай, радиода чыкъгъанны да къоллай. Не этип де халкъны милли гьалын ачыкъ этмеге, оьтген гюнлерин де, гьалиги гюнлерин де ачыкъ этмеге, халкъны тарихи эсин уятып, ону шо миллетине бакъгъан сюювюн артдырмагъа нечакъы да къаст эте. Тек гьали бу газетлер ябылма герек, виртуальный затгъа чыкъмагъа герек, интернетге чыкъма герек деп айтагъанлар бар гьали бу сагьатда да. Гьалиги заманда шо экология деп айтыла, онда да къонгузакъланы, къайдагъы хуртланы сакълама герек, къызыл китапгъа язма герек деген заманда, миллетни милли культурасы дагъылып, бузулуп барагъан заманда, огъар да, башгъалар да кёмек этмеген заманда, милли тил бузулуп барагъанда, тилни унутуп барагъан заманда, ону гьакъында айтмайлы ярайгъан затмы? Айтагъаным, шо бизин гьукумат кёмек этип болмай буса, халкъара о уллу органларда, ООН-да, башгъа ерлерде санаву аз халкъланы миллетин, тилин сакъламагъа, якъламагъа, яда олагъа мая тарыкъ буса бермеге, берилеген ерлери ёкъму экен деп ойлашаман. Мен о гьакъда башгъалар булан гьакълашып сёйлемегенмен. Тек айтагъаным, биз тилни сакъламагъа, бизин газет тилни сакълай туруп, биз биринчилей газетни сакълай туруп, тилибизни сакълайбыз. Газетни якълай туруп. Шо саялы болгъан чакъы шолай этмеге де тюшебиз. Сонг бирдагъы яны, бизин школаларда биринчи классдан тутуп кёбюсю юртларда орусча дарс бермеге башлай. Садиклерде юртлардагъы орусча сёйлеп, орусча шиърулар охутуп, орусча, муна, сёйлеп гетдик Бугленде, башгъа ерлерде, Акъланавулда, Къазакъны юртунда, олай Къарабудагъгентде. Ярайгъан затмы биринчи классдан тутуп яшны орусча, орус тилде уьйретип, орус тилде башламагъа? Башлап ана тилде, башлапгъы 3 йыл ана тилде болмагъа герек. Сонг гёчмеге ярай орус тилге де. Айтагъаным, шолай масъалалар бар. Шоланы билип, къайсы школаларда шолай терс ишлер барын билип, шоланы гьакъында ачыкъ этип язса, яхшы болар эди деп эсиме геле. Сонг бирдагъысы, дин масъаласы. Нечик айтса да, биз бусурман халкъбыз. Озокъда, бусурман газетлер де бар чыгъагъан, къумукъчасы да бар, ону да билемен мен. Тек заманында бир сама шо дин масъалагъа байлавлу англатыв иш болуп да, яда башгъа тюрлю, мисал учун, о вагьабилер булан аралыкъланы ачыкъ этеген, оланы нечик де барышдырма кёмек этеген бир материаллар чыгъа къалса, яхшы болар эди деп эсиме геле мени. Муна гьарибиз, муна шунда олтургъанлар, башлагъыз оьзюгюзден. Ана тилни билмей деген затны Саадулла айтып гетди. Яшлар билмей къумукъ тилни. Ким шогъар гюнагьлы? Ким гюнагьлы? Ожагъынгда сени ана тилингни билмей буса, сени яшларынг, яшларынгны яшлары. Заман гюнагь. Тюгюл. Заман, эпоха. Замангъа салмагъыз. Заман бир заманда да гюнагьлы болмагъан. Адамлар гюнагьлы болгъан оьзлер. Адам, мен къумукъман деген адам, мен аварлыман деген адам, мен лезгимен деген адам оьзюню ана тилин билме тарыкъ башлап. Увуз сютю булан. Шо бизин къакъа йырларыбыз да, гьайли йырларыбыз да шо ана сютю булан. Гьали геле тураман мен сизге. Мен эсиме гелеген кюйде, масхарагъа да булай гьали салмагъа, бек уллу масъала бу, бизин масъала гьали. Къадир Юсупович айтып гетди. Бираз алда мен Бугленде болдукъ, Разия Исановна. Муна детский сад, яшлар бавунда. Орусча чыгъып, орусча чыгъып сёйлейлер. Гьинчеки затлар, билеген, билмеген орус тилде, орусча шиърулар охуйлар. Биз айтабыз, бу не затдыр? Къумукъча шиърулар ёкъму сизге? Сверху указание. Мероприятие на русском, сверху указание. Школагъа барабыз, уьчюнчю класслар орусча шиърулар охуйлар. Мен айтаман, не болгъан сизге? Не къыйын, не балагьгъа тюшгенсиз? Не де, ана тилигизде чыгъагъан сизин белгили сизин шаирлеригиз бар. Биринден бири арив язагъан Анварыбыз, Аткъайыбыз, ана тилинде не арив шиърулар бар. Неге шоланы сиз, ёкъ бизге. Методикасы да ёкъ. Никаких, этот, методикалары да ёкъ. Охумагъа китаплары да ёкъ. Яшлар учун чыгъагъан китаплары да ёкъ. Биргине бир ана тиллерине чыгъагъан «Къарчыгъа», «Соколёнок» журналлар бар. Бары да тиллерде чыгъагъан. Гьали подписка муна язылыв башлангъан. Мен айтайым сизге, билмейбиз. Бизге не йыр тарыкъ журнал, билмей яшларыбыз тилни де. Гиччилей яшларыгъыз сизин «Къарчыгъаны» охумаса, ёлдашын да охумажакълар сонг ана тилинде. Мени эсиме гелеген кюйдеги, кёбюсю бизден гьасил. Гьали барыбыз да жыйылгъанбыз шунда. Белгили адамларсыз барыгъыз да. Гьаригизни сёзюгюз тутула сизин. Айтгъанда, олтургъан-тургъан еригизде сиз айтгъан сёз тутула болгъан сонг, сиз айтмагъа тарыкъсыз биринчилей ана тилини гьакъында. Экинчилей, бизин газетлерде, журналларда чыкъмажакъ ана тилин билмесе. Инглесе. Мунда айтылып гетди. Мен гертиден де, мен макътамайман. Амма мен айтагъаным, биз саялы «Ёлдаш» газет, макътап айтмайман. О гюн лакъырыбыз болгъанда, последний бастион деген эдим мен. Этот, бизин газетибиз ёлдаш газетибиз де, танг чолпаныбыз, къарчыгъабыз, бизин халкъыбызны гьали бир ахырынчы аркъа таяву. Неге тюгюл эсе, шондан таба халкъ охуй, ондан таба, шу «Ёлдашдан» таба халкъ биле не болуп турагъанны бизин халкъгъа, не йимик янгылыкълар барны биле, не йимик бизин тарихибиз болгъан, кимлерден болгъанбыз, къайдан чыкъгъанбыз. Айрокъда эсиме геле, балики, Камил оьзю де къаст къылып этгендир «Временаны», оьзге миллетлер де алып охуйгъанны билемен. Дин масъаланы бу айтып гетди, гертиден де дин масъалагъа мен эсиме гелген кюйде сиз маъна беригиз. Маъна беригиз, неге тюгюл эсе биз бырынгъыдан тутуп динни юрютюп гелгенбиз. Иман динни бизде болгъан ата-бабалардан берли. Намаз да къылгъан, оразасын да тутгъан, садагъасын да, зекетин де чыгъаргъан. Шо къайдада бугюн яшлагъа шону англатмагъа герек. Ондан гелгенлер тарыкъ тюгюл бу затланы да. Бизин оьзюбюзню опуракъларыбыз да болгъан. Шулай чутхулар да байлап, шу кюйде косынкалар да къысып, уьйде айланагъанда, къыргъа чыгъагъанда тастарлар да байлап чыкъгъан. Башын ачмагъан бирев де, къолларын гёрсетмеген бирев де, къатынгишилерибиз де, къызларыбыз да, эренлер де юрютген оьзлени шо оьз, мен эсиме гелген кюйде, оьзденлиги де, оьктемлиги де булан. Бизин газетибиз не чакъы да яхшы. Мен, масала, гёзлеймен газетни. Газет гелгенде ашны къоюп, ашайгъан заманым буса, мен де заманында сап уьйренгенмен бир вакътиде. Шо ашайгъан заманымны алдына гетирип къойса газетни, хозяйкам яшырып артда бере. Газетни онча да мен гёзлеймен чи. Мен историяны сюеген адам тюгюл эдим, охума, яш замандан берли. Англавум ёкъ эди, охума сюймей, заманны берме де сюймей эдим. Гьали арт заманларда герти де сюеген болуп бараман эди. Къарайман, нечакъы бола буса да тарта юрегимни. Временада. Шатлыгъын, къайгъысын бизин газетден таба охумасакъ, оьзге газетлерде охуп, «Новое делода», «Черновикде», башгъа газетлерде охуп, билме тарыкъ тюгюл биз бизин яраларыбызны. Нарив айтылды шо критиканы гьакъында. Оьзюбюз барып шонда еринде, оьзюбюз. Муна дохтур бар къырыйымда. Ярмаса, яра сав болмай, ирин тута. Бизин яраларыбызны биз къызгъанып, бетин этип, абурун этип, уьстюне гёбюк, сюркют сюртюп турсакъ, о яралар сав болмажакъ. Шоланы бизин газетден гёрсек, бизин газетден, къумукъча, ана тилде охуса, шо газетни абуру артажакъ. Неге? Герти сёзден бизин халкъ бир заманда да тартынмагъан, герти сёзню айта гелген. Бу бир. Мен, магъа ювукъ адабият бёлюк. Адабият бёлюк арт вакъти жанланды. Шогъар бираз жан салайыкъ деп айтгъан эдим бир эки-уьч йыл алда. Шогъар жан салынды, баракалла. Тек адабиятны бёлюкню де бир дагъы да бир жанына жан къошмагъа болагъан бир таклифим бар. Гьар йыл, йылны башындан ахырына ерли бизин адабиятыбыз, уллу халкъбыз биз, къумукълар. Оьзге халкълардан башгъа оланы ер этип айтагъаным тюгюл. Шонда бир конкурс йимик, бир ярыш йимик, бир зат билдирсе, шогъар бираз жан къошулажакъ деп эсиме геле. Гьали «Ёлдаш» газетге багъышлангъан. Бирлер бардыр сагъа къую къазагъан, тартып-йыртып, ондан-мундан созагъан. Ахыр сонгу гьакъ гертилик къалажакъ, «Ёлдашгъа» бир къардаш йимик базагъан. Мунда айтылды, критика болмай деп айтып. Огъар разилик этмеге ярай. Ну, критика этмеге де гьали алып, любой корреспондент бизин кимни критиковать этип бола? Глава администрацияны критиковать этип боламы? Критиковать этмеге тюшген заман оьлгенлени критиковать этебиз биз. Савланы критиковать этип боламыз? Болмайбыз критиковать этмеге. Ону учун бу корреспондент газетге айып япамагъа да мен болмайман ону критиковать этмей деп айтып. Неге тюгюл эсе бизин корреспондентлер незащищённые люди. Очень уязвимые люди. Они не защищены. Ону учун да болма ярай, шо критикагъа бакъма якъда бираз етишмейген затлары газетни бардыр. Тек герек всё-таки, герек всё-таки шо критик моментлени къолламагъа тарыкъ. Сонг айтылды, эсгерилди, яш оьрюмлер, Камил оьзю айтды, замечание болду деп айтып, яш оьрюмлер къолланмай деп айтып. Яхшы, гьали къарайыкъ. Гьали олтургъанлар, шу корреспондентлер бары да, бизин «Ёлдаш» газетде охугъан, уже пенсионный возрастгъа гелген, ювукъ гелген, пенсиягъа етишмеген буса, ювукъ гелип турагъан адам. Гьали шулар тайса, ким гележек буланы орнуна? Бармы бизин специалистлерибиз? Университетде барды, педуниверситетде барды, русско-дагестанское отделение. Ну, яхшы буса да, яман буса да, ана тилге уьйрете эди. Ана тилде сёйлей эди. Язагъанлар бар эди. Гьали олтургъанлагъа къарачы, бары да, кёбюсю русско-дагестанское отделение битирген болалар. Булар гетген сонг, булардан сонг ким болажакъ? Ким гележек мунда? Русский отделение битиргенлер гележекми? Журналист болсун, чагъы да пагьмулу журналист болсун, орусча битиргенлер гележекми? О заманда къайда бизин милли содержаниябыз, къайда бизин? Янгыз о газетде тюгюл, телевиденияда къумукъ передачалар бар, бар журналларда, журналларда. Оланы орнуна оланы толтурма тарыкъ чы. Мени эсиме геле, арив болар эди газетде, бизин «Ёлдаш» газетде, башгъа милли газетлерде, яхшы болар эди телевидениядан, башгъа тюрлю ерлерден, газетлерден, журналлардан жыйылып барысы бир кагъыз язса правительствогъа, президентге, шо именно русско-дагестанский отделенияны ачма тарыкъ деп айтып, шону гётерип, восстановить этмеге тарыкъ деп айтып. Бугюнгю жыйынгъа буса мен 12 пунктда оьзюмню къаравларымны язгъан эдим, 12-си де критический. Мен янгылышаман буса ярай, аслу сизин чыгъывугъуз, газетни составы, юртлагъа чыгъыву газетге язылыв булан байлавлу. Жыйынларыгъыз да бола шо бир заманны ичинде, барышларыгъыз да бола шо бир заманны ичинде. Мен ойлашагъан кюйде, газетни баш редакторуну жамиятлыкъ булан аралыкъ юрютеген, муна айтып гетди. Абсолютно. Я дагъы юртдагъы ерли гьакимлик булан туташ, тыгъыз, йылны узагъына юрютеген бир заместители болма герек редактор. Тарыкъ буса, бар заместительлерин шо биринчи ишинден тайдырып, шогъар бакъдырагъан. Шо заманда халкъны булан аралыгъы газетни гьалиден эсе уьч-дёрт керен, беш-алты керен сыкълашажакъ. Гёзден гечирип къарагъыз. Гьали газетден таба дюнья адабиятында, дюнья адабият эстетический сынавунда не болуп турагъанын билебиз. Абсолютно бир зат. Йылны ичинде ёкъ. Бу сагьатгъы бизин адабият географиябыз газетге къарагъан заманда Хасавюрт районну, Къарабудагъгент районну границасындан аз дагъы ари чыкъмай. Мен гьали муну ярашып сёгюп айтагъаным тюгюл, ягъа бугъар. Шолай болгъанны сююп айтаман. Неге тюгюл эсе, милли газет милли бола, эгерден дюнья сынавларын оьзюне тарыкъ кюйде генг алып бола буса. Шону оьзюню газетлеринде Къоркъмасов да гёрсетген, башгъалары да гёрсетген, Абусупиян да гёрсетген, Зайнулабит де гёрсетген, бары да болгъан. Бир дагъы мен айтма сюеген зат, газетни, вот, юртларда янгылыкъгъа бакъгъанда гьаким болуп турагъан, гьалиге осал буса да, абатларын гёрегенлигин артдырмагъа герек. Шуну булан бир дагъы бир зат айтаман. Газетге къулакъ асып къарасанг, баш бетинден арт бетине етгенче, аслу майданын алып гелеген бир сёз бола. Болгъан. Было. Был такой человек. Был такой деятель. Было такое событие. Шону стилин жанландырмакъ учун шо «было»дан, болгъандан баргъа ва болажакъгъа багъып гьакиген стиль герек бизге. Зайнулабитде болгъан, Къоркъмасовда болгъан, даже Дагъыстан фукъарасында болгъан шо. А бу сагьат газетде, бу сагьат оьзю Камилни сёйлевюнде оьзю айтып къойду, бу сагьат шо ягъы кёп. Мен ойлайгъан кюйде, газетни халкъгъа кёп яйылсын, шо халкъ алсын деген масъаланы гьакъында ойлаша туруп, газет халкъны интереси бар темаланы, масъалаланы гётерме тарыкъ. Но шону этмеге бажараты бармы газетни деген ой тюше. Биринчилей, мен ойлайгъан кюйде, газетге шону этмеге къыйын. Не учун къыйын? Неге тюгюл газет зависит государстводан. Государство финансирование бар. Шондан табала мен англайман, государственный, пачалыкъны интереслерин соблюдать этме тарыкъ. Сюйсе де, сюймесе де. Но ондан къайры общество деген зат да бар. О да бизин общество, къумукъ общество бизин. Къумукъ халкъны къыйыны, тынчы. Оланы бир-бирине гелмеген, къыйышмагъан ерлери кёп бар. Оланы экисин де бир йимик беребиз деп бажарамысыз бермеге? Мен ойлайгъан кюйде, шоланы экисин бир йимик бермеге газетде бажармайсыз, бажармагъа сизге возможностлар да ёкъ, мен ойлайгъан кюйде. Сонг тиражны артдырабыз деген заманда, мен айтма сюеген булай сёз, шу тиражны артдырмагъа нечик этме бола деген ойну ойлашып, шогъар программа этме тарыкъ деп эсиме геле. Журналистский расследование деген затны яхшы тюз гёрдюм мен шону. Неге тюгюл, гьали шо учительница садикден, къайсына сиз баргъан шо затгъа. Гьали бусагьат шо мен эсиме гелген кюйде оьзюню башындан тайдырмас учун айтгъаны деп эсиме геле шо. Оьрден таба шогъар ким берип бола, олай команда, ва къумукъча сёйлемесин, орусча сёйлесин деп айтып. Ким айтып бола олай оьрден? Гьали о заманларда гетген. Айтагъаным, шо ерли адамлар, шондагъылар, шу башындан биз тайдырмас учун, бир нечик де бир тынч чыкъмас учун, баягъы гьали шу оьрдегине айтсам, шу пуспутда къалажакъ деп айтып, шо кёп адамлар бар, шолардан бола шо бары да кемчиликлер шондан бола бары кёбюсю. Шо саялы шону бу къутгъарып къоймай, шо арив герек эди шонда зат этмеге, нечик салынгъан шо иш, журналистский расследование этмеге. Шо ер-ерде мен эсиме геле, шо якъдан кёп къарама тарыкъ шо якъгъа багъып деп эсиме геле. Сонг дагъы да бир зат бар мунда, къоркъунчлукъ бар, кёбюсю сёйлейбиз гьар ерде. Я, бу къумукъ тилни гьакъында. Может быть, бираз заман гетежек, охумагъан адам да болмажакъ бу газетни. Ону гьар молодёжь булан сёйлегенде айта, я, перспективасы ёкъ къумукъ тилни деп. Не билмейсиз къумукъ тилни деп айтагъанда гьар ерде. Я, перспективасы не дейик о къумукъ тилни? Биз англисче билейик, орусча, англисче билсек бизге пайдалы, къумукъча билгенче деп айтып къойма герек. Гьали кёбюсю айта, булар гьали яшлар, гьали кёбюсю айта, гьали къарагъыз деп айта. Кёп тиллер, башгъа, баягъы глобализация болуп турагъан, гьали бары да англисче, оруслар да кёбюсю бек къыйнала, оьзю тили тас этип барагъан кюйде. Неге тюгюл, бары англис тиллер гирип тура орус тилге. Шо кюйде бизге де гирип тура башгъа орус тиллер кёбюсю. Гьали кёбюсю яшав алгъа барып гетип бара, янгы-янгы, янгы сёзлер болуп геле. Огъар ёкъ замена, баягъы орус, къумукъ тил оьсмей де, баягъы принимать этип къоя. Гьали биз де бусагьат орусча айтып къоябыз. Гьали даже бизинки де, гьали о къумукъ театргъа гелмеге гелип, бусагьат мен гьали шону салма къарасам, шо яртысы мен шогъар орусча айтажакъман. Неге тюгюл, кёбюсю терминология ёкъ къумукъча. Да, мизансцена деп айтма, айтсам, нечик айтайым къумукъча мизансценаны? Шо ойлашаман, бир я, шу бай этме герек тилни. Баргъан сайын оьлме тарыкъ тюгюл, дагъы да янгы сёзлер. Байбыз, билмейбиз, ону кёбюсю. Де, тюгюл, билмейбиз деймен да, байбыз, билмейбиз. Гьали эсиме геле, муна гьали эшитдим тюрк тилде, самолётгъа. Самолёт деп къоябыз чы барыбыз да, самолёт дейбиз. Учакъ дей. Бир я, къардаш, шону алайыкъ бизге, шу биз де учакъ деп айтайыкъ деп айтабыз. Нечик айтайым, айтагъаным, бек уллу проблема. Сонг дагъы да тюз айтды, шо айтгъаным, гьариси уьюнден кёбюсю зависит эте. Муна биз гьали шунда гелгенче, жыйылгъанча алда бир-эки сёз айтдыкъ бир-эки адамлар булан. Уьйде ата, анасы прививать этмесе тилни, болмай, о лап да оьзеги шону, шуну чыгъагъан ери. Мен айтып гетдим, мени яшларым Москвада охугъан, школада, бары да тап-таза къумукъча биле. Мунда охумагъан, олар онда охугъан школада, орусланы арасында тургъан, но бары да тап-таза литературный тилни биле. А мунда яшап турагъанлар да билмей. Олай деген затдыр. О, муна шо мен эсиме геле аслу масъала, гьар адам оьзюню ана тилин билме тарыкъ, яшагъан заман. Шону биринчи борчу шо. Биринчи борчу аш берген къайры, гийиндирген яшны къайры, илму бермеген, шо тилни сингдирмеге яшгъа. Я не филолог, я не журналист. Я самый слабый среди вас по этой газете специалист. Но у меня своё видение есть. Я хотел бы, чтобы газета, мне тоже кажется, чтобы она изменилась. Не надо, чтобы сверху её изменили. Сами внутренне давай изменимся. Вот сейчас много о языках родных говорят. Да это просто даже стыдно. У меня трое детей, два сына, женаты на разных национальностях. Дети, внуки, внучки не знают кумыкский язык. Мне просто стыдно. Бабушки нет, дедушки нет в селении. Куда послать на лето? Я просто не знаю, что делать. Я хочу вам такую весть. «Ёлдаш» газетой мы живём, вот мы. Вот молодое поколение, Они не читают его, не смотрят. У меня 15 тысяч студентов. Если мы не изменим внутри газету, она дальше тоже потеряет интерес. Самим надо меняться. Я сейчас хотел вот такое несколько предложений. Хотим мы, не хотим, мы должны в газете признать твёрдо всегда. Мы перешли в новое общество. Ну, называйте его бессовестное общество. Общество самых богатых, самых бедных. Вот это постоянный тон в газете, вот эта ностальгия, плач по прошлым временам, они ничего нам не дадут. Да, какой-то пенсионер Казанище читает: «Вай я, Буглели, как он хорошо написал». Вы понимаете? Да, это есть. Но молодому поколению это не нужно. Мы должны думать, как молодое поколение отвечать на вопрос, как жить, что делать. Ему нужно сегодняшнее время. Мы должны воспитывать молодёжь, чтобы поднять у них патриотический дух. Много надо позитива. Конечно, сложно. Для этого, может быть, кому-то из журналистов надо сидеть. Ваши статьи же очень... Там же вы врать не можете, ваши все цифры должны быть достоверные, правильные цифры. Готовить статью надо, наверное, очень долго готовить. Это сложные проблемы. Но надо, чтобы кумыкские молодые ребята ждали: «Ва, какая перспектива у нас! Ва, буду учиться, буду работать». Надо у молодых ребят поднять дух, настроение. Надо показать позитивы. Вот у нас перспективы есть такие. Пускай туннель очень длинный, пускай там далеко будет свет в конце туннеля, но мы этим должны жить. Вот газета должна это поднимать. У вас тоже радио РГВК, я приходил и сам много раз говорил. Мы должны детей готовить к тому. Вы же видите, всё заброшено. Землю никто не обрабатывает. Никто на поле не выходит. Никто во дворе не втыкает помидор, шитил один, да? Ничего не делает. Къабакъ никто не сажает. Берекети нет, никто не варит. Но мы, если хорошо должны жить, мы должны... Япония 16 часов в сутки работает. Мы должны воспитывать. Вот Салав правильно сказал. Есть такие примеры, точки роста и такие успешные люди. Их надо в газете на пьедестал туда поставить. Показать. Вот Мухаммад вот так сделал. Он тебя достал. Сначала купил пять тёлок. Сейчас у него 20 тёлок, 100 тёлок. Мы должны их поднять. Учить людей. Теперь, Камиль, если даже здесь будет хвалить тебя, говорить, всё равно надо вам всем, всему составу подумать, как сделать интересно, чтобы молодые читали ваши газеты. Редакцияда болгъан ёлугъувну барышында газетни ишине байлавлу мекенли анализ этилип, лакъыр болду. Умуми алгъанда, оьтген йылны ичинде редакцияны къуллукъчуларыны ишине яхшы ишлеген деп багьа берилди. Шону булан бирге, газетни бетлеринде танкъыт, аналитика макъалалар аз, сийрек ёлугъагъаны да эсгерилди. Ва гележекде «Ёлдаш» деген милли газетни Дагъыстанны яшавунда ролюн активлешдирмек муратда тюрлю таклифлер берилди. Баракалла сизге, арив пайдалы сёз болду газетге байлавлу. Бизин газетни ишин яхшылашдырса, яхшылашдырма, къолайлашдырма кёмек этсе тюгюл, зарал этмежек бу айтылгъан сёзлер де, сизин таклифлеригизни де алажакъбыз. Экинчи масъаланы арагъа салып ойлашывну барышында «Ёлдаш» деген газетни янындагъы жамият советни составы токъташдырылды.